Lumayan dah dua orang dapat kerja. Ntar gue minta fee-nya masih jabrik nih, masih caplang. Tuh, si jabrik. Apa-apaan itu bawa bos pengembang? Wah, agak beres sih bocah urusan ini. Wah. Ya, agak beres nih udah. Ayo, ayo. Ayo dulu maling lo. Lapor RT. Nih, baru saya kerja sehari ya, udah ngeliat maling. Bagus kan kerjaan saya? Bagus mata lu, bagus. Lu gak tahu ini siapa? Lah ora, Buset dah. Ini bos pengembang. Bos pengembang. Nah, iya. Head dah. Bagus udah pecat sama dia lu. Belum tahu kan lu? Belum tahu lu. Bilang RT tuh. Siapa situ ya? Main jewer-jewer saya aja di sono. Saya ora tahu ini pengembang. Habis mukanya begitu banget, nggak yakinin. Eh, dah. Ya.